Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus, intercessor nos praesimus Domine, beata Martyrs abbatis commendet, ut quod nostris meritus non veliemus, et peritina acerfamo, the Dominus nostrum Iesum Christum Dulium Tuum. We take him in the Frenia, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, da nobis quaesimus Domine Deus noster, Sancta Virginum et Martyrum, in the name of Jesus.
Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti evangelii secunda Matthea. Gloria tibi Domine. In illo tempore, dixit Petrus et Iesum, ecce nostra lacrimis omnes securus sumus te, quid egeret nobis. Iesus autem dixit illis, amen dica verbis, quod vos qui secur est me, in regeneratio cum sedet fidis omnes, en sede maestatis sui, sedebitus et vos supersedus duodecem, Judicanus duodetum tribus Israel, et omnes qui reliquit domum, vel fratris exeros ad patrum ad matrum, ad uxiorum ad filius ad agros, propta nomen meam, centuplum excipiet, et vitam aeternam quasi debit. Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Oremus.
sanctifica gratia ausa juri. Domina sancti patri omnipotens dene Deus. Per Christum domi num nostrum. Per quem maestatum duet laudant angeli. Adora dominationes tremum potestates. Celici locumbedites ac beata et seraphim. Sotia exultatione concelebrant. Cum quibus a nostris votus ut immediae ibi est deprecamur. Sotici confessione decente. Thank you.
Navis quaeque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, Bishop de Solitaribus Bonati, et Divina Institutione Formati, audemus dicere, Pater Noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Yeah.
Domino Fogo di Hisco. Et posirito tuo. Oremos. Perdicet nos Domine cum tu bishop et sacramente piedis. Hilarion Abbot. Per nobis in descendendo. Od et confessatis est expiam insignia. Et intercessionis bishopiam sacrica. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te vivit regnat in adopte Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, praise the nobis craesimus Domine, in descendentibus sanctus virginibus of matus tuus, Esle et ocialibus eos, ot paroi contigimus, pio mede capiamus, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sancti Evangelii Secundum Johannem. In principe verbum, verbum potem Deus, macarum principe potem, omnipotens factum solus, in esse factum est, in esse factum est. In esse videre fidet lux omnem, et lux in esse adempe non comprendor. Fiat omnes specie te, cur non miracra, et vain testimoni, testimoni, quoque te lumina, an omnes cate per lumina. Non erat lux ad est domani per et illumina, erat lux rei quae illuminat omnem homine vinum mundum. In mundo de rad, mundus factus est, sub mundus ea noc ut nervi, in propter vanit a sua main in cepper, quoque amba cepide and et ideas postana fidius de fiu. Es grumi aes, qui non ex inguinis nequeis, fonum canis nequeis, fonum tade viu, sed ex te nati fiu. Vabin cae factum est, ut habita vidin nervi. Divinimus creaes corpus ingenie patre, penium gratiae et veritatis. Deo gratias.